Pamirsa, KPU Provinsi Bali mastikayang yéning pelantikan kepala daerah terpilih sajeroning pilkada serentak warsa 2024 kaundur. Yadiastun asapunika, KPU Provinsi Bali nyantenang kepala daerah terpilih tinut ring pemutus Mahkamah Konstitusi inucap. Ketua KPU Provinsi Bali I Déwa Agung Gedé Lidartawan nguningayang parikrama pelantikan kepala daerah terpilih ring pilkada serentak warsa 2024 kaundur. Kahanan inucap santukan Mahkamah Konstitusi durung ngamedalang hukum registrasi perkara konstitusi RBPK sané kadadosang pinaka pangantar KPU sajeroning ngamargiang pelantikan sané selanturnyané katureksain olih DPRD. Mapaiketan ring parindikan inucap, Lidartawan nguningayang kantos mangkin durung wénten sané piwal utawi samian tinut ring pamutus saking Mahkamah Konstitusi. KPU Provinsi pacang ngutamayang KPU Kabupaten Kota sajebag Bali mangda dumunan ngamargiang parikrama pelantikan mawinan monitoring dangan kamargiang. Nggak ada. Mereka semua patuh, ya, nunggu BRPK. Setelah itu mereka sudah tahu aturan. Karena kita udah sosialisasikan berkali-kali. Maksimal kapan, Pak, penetapan? Saya nggak bisa bilang maksimal, tergantung. Pokoknya 3 hari setelah e-BRPK itu nyampe ke kita dari KPU RI. Hari ini belum, Pak? Belum. Hari ini belum, siapa tahu nanti malam. Ya, kita mau nanti teman-teman kabupaten kota dulu melakukan, apa namanya, penetapan calon terpilih. Sadurungnyané, Ketua Komisi 2 DPR RI, Rifqinizamy Karsayuda nguningayang tahapan pelantikan kepala daerah terpilih pacang kaundur wus sengketa pilkada ring Mahkamah Konstitusi puput. Rifqi nguningayang sengketa pilkada ring MK wau ngamedalang pamutus ring tanggal 13 Maret warsa 2025 sané jagi rauh. Rai Swantara, Bali TV.